norong nugui mankana ang mukhuyam paksamani iko buphang hachisi kotorma buphang nabu muna jora mukhuyam phangni hingke kesak kosom hingka tew munsukka hingke puila puro kwkhwrang tew hingke saksisi ulo kosom nugui mankana side mani tuyo kumun ke kutui mukhuyam phang tabuk numan jora toblu saobono hingke tabu koilik no sarinai mukhui yongphak khwijak satika bo birat khe khwijakana aswk munthai ako phuteng nungbo chadi kaisa bo saka tei kaisa khagri nnai bono chade bai thora thokjakana tabuk ma hanui tongo buphang hache romnakha sana sanaye takbo se saichung khagui chanani mahan tongo aswk munsukya ko tabuk teisa munna tongkha jomoti kwchak saksisi hingkai tei kwthwng tongo munka hingke khagui chanai abo naitomdi non pren khulumka.